Hello YouTube, and welcome to my coaxial speakers. Without getting into it technically too much, that's another video. It's just two things. One is the camera. The camera makes it a bit too much treble, so be warned about that, because these speakers are fairly bright as well. And also because it's a stiff suspension woofer, it's the best one to get for mid-range, but also it's possible to fit the tweeter in. It's available, so it's a good choice because it sounds okay. It's just that it's a stiff suspension and it's not that big a box. It's just a bookshelf box, and so it lacks bass by about 2 dB, but I'm not going to worry about that. I'm just going to make exactly the same thing with bigger boxes, double the capacity or something like that. You can see there maybe that it's on, yeah, it's on +2 on the bass. Okay, there's a calypso test if you like calypso music. Speakers like this seem to like that sort of stuff, especially female vocal sort of stuff. Triste é viver na solidão, nada cruel de uma paixão. Triste é saber que ninguém pode viver de ilusão, que nunca vai ser, nunca vai dar um sonhador ter que acordar. Tua beleza é um avião demais para um pobre coração, mas um pobre coração que para te ver passar, só para me maltratar. Triste é viver na solidão. Triste é viver na solidão. Nada cruel de uma paixão. Triste é saber que ninguém pode viver de ilusão, que nunca vai ser, nunca vai dar o sonhador ter que acordar. Tua beleza é um avião demais para um pobre coração, demais um pobre coração que para te ver passar, só para me maltratar. Triste é viver na solidão.
viu?